dibaca dengan bismillah. Ai satya kerajon alaka dibuat tantu dibaca ialah dengan bismillah. Satukan diri dok tantang dok. Urang lepon lo ha, urang lepon. Olah supaya dake do badan kado pado Allah. Ai cita-citaku padamu yang telah lama supaya dapat ialah kepada Allah. Ini yang salam dan salahmu alaikum. Mula-mula erepai edukan yang Allah diri yang jasalah alaimu alaikum. Mula-mula erepai edukan yang nak diucapkan dulu lah salam agama. Derang banyak orang banyak tolonglah jawab. Ala ilallah ala kada santai agama. Derang banyak banyak tolonglah jawab. Olah bagus abule kau dapat iyo sampai kawate. Olah bayure tunggang sampai ke bawah. Ai papucu boleh ialah sampai ke hati. Bayure tunggang ialah sampai ke bawah. Tanah rohani dalam sarugo. Olah pari apa gawe do pagama ke Madinah. Ai cita-citaku padamu yang telah lama paripagai ialah Makkah Madinah. Olah Allah jadi hedok tantang itu. Elok arun biang anda ulu adidok asa ataga. Ai Allah jadi ialah sadaring itu. Allah arun diangan ialah di dewasa taga. Olah sabalun katoke kanduang kolah nana badu. Olah ndak diimbawe iyo layani ni ajo mama. Ai cita-citaku padamu yang telah lama dari imbawe ialah neni aja mama. Allah cuma sambalun dama alaikat tujuan. Tentu meminta doa maaf kado lebih dulu. Sadah balun masuada badan
tujuan mana minta maaf dah kami tak ada lebih dulu kalah pada nini ada nini lain dengan mama walaupun dah basah olah jumpa ngulu nan kapai ada kami sampai basahnya nan kau pulang sampai mengadu olah sabar nama sua iyo layado kacara pokok olah minta maaf do kami kadonin mi amama Ai sabalon masuk iya laga acara pokok minta maaf iya lainnya mama olah dalil nasaka iyo layado laya manyumarang olah ayah ditampuah baeko usaha baria Ai cita-citaku padamu yang telah lama ayah ditempuh ialah kesabaria karena ada kami kodoh udah mata ada macam pedah campur dan ada kayu ada lano kami dah udah mata nan saya jodoh dan tak olah dengan ragu bicara kadang tuang edah lagi batin orang siapa jodoh ni tiada pada murid alas supaya dapat kami sampai bagai kagaren bumi badan sampai pada tubuh olah walau purba itu iyo lodo kato kami orang nasara to edo kaumat bodo badu nasana Ai sabalon itu ialah kata kami sanyalah kau ialah dalam sana olah dalil nasaka hada orang mui elah dilamata puang olah damui ajana putu ejana tapuang beko tasera Ai cita-citaku padamu yang telah lama padamu jangan putus ialah kesasa sera minta dedah badan kami sama nikia edah nikia kada sama tahu baik itu minta kami yang kadang-kadang mama nikia dan nikia kada sama tahu ikut sajaku kami mulai olah Allah jadi iyo layado kanini amama olah anja adian lihat doa lihat kodo parundiangan Ai ala jadilah ialah kata nenek mama tadi alia ialah dalam parundiangan olah tanah saban tada ulu do orang do panonton olah di
jauh kanan. Ai cita-citaku padamu yang telah lama dibimbangkan dengan ia naik ke hijau kanan. Lah jadi dulu, oh dulu kadang ini mama hidup wimbau nan kanduang bandi abatimba. Jadi dahulu dan kami dan ini mama di wimbau nan doh dan duang bandi abatimba. Walau nan kontan kami sungai naik kasihan derang sakayan doh bagai samudra dengar. Cuma nan minta kurang hidup lalang gadang kada bangkekan duang pinta yurang kada bangkang. Ola bayi doa tiada datang darimu di padang. Ola walawa punaikan uang doa datang ola di sakayan. Ai walaupun ada langganimu dia padang, walau nan kandung ia dari sekayan. Ola batan nana dulu nana kanduang elah nana badu. Ola pokok padange sapang kadulu do babanakan. Ai cita-citaku padamu yang telah lama pokok padangnya ialah terbabanakan. Hal cuma dek kami ialah hidup lalang gadang dan kok duduk silang sapangka. Cuma dek kami yurang di ilalang gadang pinta dek kami oh kami silang sapangka. Olah jauh ko indah pulau kodoh tarasosong nandekan duangnya baduo jano jadi bahas. Ola nanak ko jauh edekan indah ada utara sosong. Ola nanak ko ampielo do indah abado jabe tangan. Ai nan ko jauh hai alai nan tara sonsong nan ko deke ia bala jabe tangan. Ola canda bodoh iyo laya do silang sapangka. Ola dilapi akasa sajonye godo badu duaan. Ai cita-citaku padamu yang telah lama dilapi akasa sedonya terbaduduan. Kalau saja dek minggu ada dan lampau dek lalang gadang komah ko punyo rencana. Saja dek minggu dia doh nanta lampau di lalang gadang pulau ko punyo rencana. Lah diimbau doh masyarakat de ado mulo bakumpu ko dalam desa. Cuma mangko diimbau dengan baduo dengan kandung dahulu cubolah dengan
Ba'di saru-saru odoh nan batu Juntu amayu buangan pulo kon satu rahmi Dek karano oyari bulan Ramadan Cuma dengan kandung di sadu kanan kiri Saya doa bali abadi mbah olah dekarano ari iyo bulan Ramadan. Ai mangga desa boleh naik kanan yakena Raya marana hari bulan Ramadan Olah Allah sakun kue nuntan asarato pandi. Olah lah saju araso iyo laya dalam pikiran. Ai cita-citaku padamu yang telah lama Olah sajuana soria lai dalam pikiran Wimbau Pepula lai simpang mandehan Antara kita dan kita kanan jogeri Mangko di wimbau pula lai simpang balahan Antara kita kanan jogeri Kau jambangan tapi lo bulan Ramadan Kau untung panjang kau juanya dekali bodi mandi orang pamikai ala buruang para saudara saudara di tangan lah dapat mandi orang pamikai ala buruang para saudara titian bunga baru ku tanam pucuk ku lain-lain anak kadipik ala pika silakan titian Olah bandar rompa edo rompa kinci tak leno oneh kamano dagang edo kamanunggu Ai bandar rompa ya lagi
agaba edo mangarumbu. Bunga baru ku tanam, pucuk tak kulai layo. Nahi agaba iyo lain alamana lumbu. Kau badar yang dari yang baik kau deboni yare. Alayala bayu beda bayu kada di papan. Kau dari yang elok deboni yare. Alayala bayu beda bayu kada di papan. Kain bagun yang mungkin terjadi. Ada jamatin, ada matin, ada batu nangan. Alai Allah ilallah, alai kada pegang. Ada jamatin jalan, ialah batu nangan. Olah kalau dipikir oleh layak kodo pikir bana. Oh ya hati di dalam bado campur mabua. Kalau dipikir oleh pikir bana, hati di dalam oleh macam kue mabuk. Tayu eta siapa eko edo kamayule. Odeh kurang tak sianan kontan edo kamanuku. Bunga baru ku tanam, pucuk tak kulai layo. Kurang rahasia iyo lain pada kamanuku. Olah Allah jadi he ondeh layak bado ede. Olah indah aguno edo bului akola di galotang. Allah jadi iyo lain barede-rede. Nagono iyo lain jadi galosang. Olah di aji haten ba ada ulu kola ba ilamai. Olah si panonton di do pinta tanah. Bunga baru ku tanam, pucuk tak kulai layu. Si penonton iyo lain di pinta tanah. Olah jadi sawinggo dek kami sudah ulu. Olah dia lihat dahulu lai parun diangan. Olah jadi dahulu olah sawinggo itu. Olah dia lihat pula lai parun diangan. Supaya tembak doa alaman. Olah pada
di baik dahulu lai tujuan supaya dak lawe pula lai pakai tapi ora jiko dak buta sudui kita jalan Olah siapa oba itu oleh layak sidokato kami. Olah si panonton dahulu adido pinta tanah. Sabab itu ialah kata kami si penonton ialah dipinta tanah. Olah tak diimbau dan kanduang kurang sakayan. Ondeh nana syarat toe iyo laya ale nana datang. Pengabaru tu tanam pucuk terkulai layu nan saran tawe ialah alenan datang. Sabalun kanan kandung kami bali abatimba olah cuma ado dek kami lonan bayu suayan sabalun kandung kami bali abatimba derang tuo kami ado lonan bayu suayan Karano ama oda tua dandaro kami Oi Allah datang lo odai dai pakandangan Cuma baniai odinyai mana dicale Ode kami ilalang gadat mo memperjuangan Olah ba itu ba undan abaduo Olah sama taroda ulu adido pinta tanah. Ai itu ialah dolanan badua nan sabab tae ialah dipinta tanah. Olah sabo aba itu sidokato kami. Olah sabo ama ada tu ada kita edo sudah datang. Barang mengaku tanah pucuk terkulai layu alat sabana datu ialah datang. Halah cuma dek kami oh kami lalang gadang oh mama kami sudah logo kadengaran cuma dek kami oh yurang lalang gadang oh mama kami oh sudah logo kadengaran Oh indah mana orang kau kami sabui Olah dari jauh hemat ada tu ada tangan rombongan Cuma karena kamu jalan terang di situ Olah konda abana rasulah kami jalayan Olah meminta tarimo kasih kadoa ma ada tua. Olah sabong amalan kini iyo kala sudah datang. Terima kasih ialah kerana datu dan anak ini ialah telah sudah datang. Olah tempat muka iyo layak dalam lama kita. Ondeh kado kamanakan iyo idola lang agada.
ado juolai obani mustiarasi olah cuma mancale bonie di provinsi cuma joninya kota dulu ditolong olah ko yun tuang iolai dapet kurisi olah ba itu ba ondeh laya dalam mama ada tua olah kato kami dahulu dengan kanatara Sarato padawati sanang bunga baru ku tanam butuh terkulai layu ilalang gadang iolai bahasa sanang ko amada tua alai di kabupaten Ostasi alidar kalung di provinsi cuma komada tua malah di kabupaten Ojito nanti dizal olah di provinsi cuma sangat kami dalam gadang olah dengar oh dulu hati ke hati Olanda baru yang iya layak bisa kete olah de emma ada tu asando ondaro dengan kanatarang olah jaja ayam meko dape jendo sampai hilang bunga baru ku tanam butuh terkulai layu jaja ayam iolai jangan sampai hilang kalau cuma baik itu mempintai lalang gadang oke yurang rombongan dulu cupolah dengar cuma dek kami lalang gadang oke mama kandung dahulu cupolah dengar sampai oleh lepek pulau ulah jatuh pada juang dokan tolong di kanan olah dalin nasaka hada ulu dola kami yagia olah babu wahala bedo oduya na pari malintang olah urang di
ibarat Kurang buwe batahun Olah kena nakaluang dahulu Cubone lisa Olah ko untuang Olah ya kabaru Oderang ilalang gadang tolong mambuwe banda Ola daba oba itu andehla ya sidokato kami Ola cuma pandai kami ko bado tarang-tarang Sababa itu ialah berkata kami Tanah kami ialah batara-tara Ola jangan sampai pulau do tolong kada sudah lupa Ola nanako oja soe jangan sampai lo nanako hilang Bunga baru ku tanam pucuk terkulai layu Lanto jasa ia legal sampai hilang Halajan sawino Halaka amadan gua Oh nadi imang lo bali aneka Jokana Jadi dahulu Halaka tantang itu Oh nadi imang bali akeri Jokana Senanakan luangan Pato buwe anagamar Orang karatas kosong Biar kami lo mawasaya Ola Allah cukui esakian kedo amma ada tua Ola nama tadi do bali akado kito yulang Ola sababa itu do kata idola lana gadang Ola nda adio jo anak kabali anando duo jupa Bunga baru ku tanam pucuk terkulai layu Dan dia jauh legal dua lupa Halaka atunan kanuang kami bali abatimba Oh biarang tapi ke alai jorang sikayan Paatu danan kau kanuang ainan baduo Olah yurang tani ke ai jorang sikayan Ola buwe lah O kamera nama katuju Ola supaya na dapat Beko di pameran Ola inalah Ola kabatengam Ola supaya dapat Pulau ko di pameran Ola tujuh muka sui ondeh ya silang sapangka Ola muka sui ati ondeh ya idola lana gadang Aku cuma kesini oleh telah sapangkan Dan doa ialah ilalang gadang Ola cuma dek kami iya ya didobuwe tandiang Ola nana ko bapere sebagai si dolayang layang Bunga baru ku tanam pucuk terkulai layu
cuma buelo, o cambero velo, elo, o codupayo di, o di yang gai di gantuangan. Mana ya? Bola. Dasarnya ada kau nak. Keluar mana ni? Tadi lah. Rekam. Dalam kadang sekolah ya. Sini kasihan sekolah. Pangkat pemilihan dari kedua
di Malah. Sana.
Alakan ini mama dolek kurang ilalang gadang pati maning puasa kayan kudu cuma nyambah Alakan ini mama iolai ilalang gadang pati maning iolai kunan menimba oleh untung balindo dolek kami di payung sakaki malang nan dilingkai anda ikai sabila Hai dawe salam iolai orang sakayaan Nganiling kawe iolai dari sabila Dayu bayu membayi barakang yung dia jangan lama kang puang Mami itu dekang minta malang kagan dibilang Oleh jati dahulu didukan tangan Nang lain pulau laya jalan tuduka dicari Alai dari dahulu iolai dekat itu dari dahulu
Allah datang dengan tangan kelo dan bayu mulus doati eri zalwati damang lando tua dia pusat anana bandau nana moe domang madari eri Pagi wedau malang langai dia siko adi mana lalu adi yo namo dia provinsi datu asandana ngomang lang foto malapa anana ngodi kabopat tanah dau malang kito adiri oleh Pak Haji Wijaya caleg tuduh provinsi di tahun kini beliau sangat berjuang oleh provinsi tahun kini oleh sangat berjuang oleh Mangko diimbau dun sana ayuran anak banyak bapak dirian dolek kuat samo dipegang wajahmu dulu berseri-seri oleh bapak dirian kuat samo dipegang Ketang di kekang bidung lumah bayu manai ayu palaseng anda pulia doma kito wangaroi ketang ni kedang mangala kami bayu manai ayu palaseng anda pulia doma ngalong dia ngaroi ala di tanggalwan nama banglengan timu kino dape nama nudu abangaling yaw di polisi detangan di kedong mabis alam puang ada tangan napokot tangalape pangaleja bayu bahmulu idowati oleh Soja
dia agak cabang dia batimba jemang lama bayi kalau rasa kaya ada yuram balang wilawe cuma koang doe doinda kami mulai Adek kangaran no masuan dong mengalang bulan Ramadan cuma lakuang di tinggi jauh mengalang kera tangan ike kolang yang dobang tiang tengah sangat bagapuan oleh acara pokok bantu silang sapangka Adek kangarangan nolada ke bulan Ramadan Antabang niya kama magang silang sang pangkap Kaya tangan ni ke tolong lalai di sasaan Konda ado mana wabang Tinangan mungki at pangatang Abang bisi ajo maadat Kedaro sabi bajalan Oleh dari jauh Oleh jauh kamilah tiba Kasasaran nandol kandung ilalang gadang Oleh dari jauh Kala
kami dengan mayung rasa kaya la tinjau wela bekoi murang yang ala sigi bana malang madinang kalam ako muka suyedo kong la sila sa pangka ade yang tani kebawe tolong tinjauan oleh jadi dahulu dekat kami ayuran sakayan sambung labe adi aranamu dia padang Dari dahulu ialah orang sakayan, sambung lain sambung dia padang. oleh maalun jelatan di ke sungai kasihan sisi adalah bekotan tangan lupa Hai, wajahmu dulu berseri-seri, alai sisi yang lutan tangan lupa. tentang nana putui tani kemat tolong ayunle ibang rayonan sakang badalan tentang nana putui nana tolong ayunle ibang rayunan medang malang sakang badalan Jangan lupa lobe koi murang mudi pangdam akan tangcang itu dong malang jadi lupuan bang akang ni kendok kami murang mudi pangdam obe kopu yutang loro kuwe kesale anu galam Ini banyak itu. Lebih itu.
Pari putu ya remborang dare nanti aja sampai kalabara dapur dirambah jalan-jalan mengko ditampu semua dikali ayam mengko disau semua dikali mengko disau maaf diminta ada ulu gadang-gadang yang pangatasabu itan diki kodinana buru pari putu ya remborang dare yang pangatasabu adinan buru maaf dipinta adek kami gadang-gadang yang pangkota sabu ibeko oi dinana buru nyampai tasabu ala dinan buru maalun sungai kasiaan mudo-mudo entah di mana bang indah ditantang aku paling putu ya remborang dare entah mana bang ditantang aku Mangkonini amama dulu kami wimbau supaya tibo betul dinanganja supaya tibo betul dinanganja samudia ngata alai lajenan bana malam tasabui kami lagi nantiga maalul kami baca kue kadang jokete go ado banga garun diala sumalangata kabar undiang di hadapan nini ajo mama di sisi panggulu jo angku datu sisi panggulu jaang kuda
aliyah lan ranca apa rundiangan di aliyah parundiangan tanang panonton anana di luar dituju ke kanan malih keri jokanan pariputu ya rimorang dare dituju kakak keri jokanan Allah umulu yo laikan nya mama na akan ko pulo kanan yo keri akan ko pulo kanan yo keri ko ta salah alai larang tadi ke macam-macam yo lain sabui jadi Baaga hati yo lai larang di luar Baitu bangala yo lai panengaran kami nan manyapui tadi kakak ilalang gadang nan ko dua di sapang kalan nan kadudua desa pangkalan Basabu ke kami bali atimba canda bodoh tadi nana babanakan pariputu ya rimorang dare karena bodoh babanakan Nanti kami yo lai tani ngajalai Katonan kanan wang tadi kanan yo keri Katonan kanan wang lai kanan yo keri Tak ada mula hidup kau kapamilian Tanggal ampe balik oleh lah peluang hari Kayo baik itu ya lailan anak badua Baminta masyarakat mau balami datang dari jauh ketoe tak tarason song apiai tak lonyo sabu ibaja betangan ampina sabui baja betangan hati bobana katoe kami disiko dilapi akasa iye tu tadu
gadang kato adia ede kakak tolong simaan Kato adia tolong simaan. jana jadi ba adik kakak ditantangi itu sampai jogat wakin lai sapa nangguangan Pari putui limorang dare sampai juga kapanang ruangan. Maadat ko anaro calon na kabupaten sa ajikan ayabon nila dito pengesi paajikan ayabon nili poro pengesi ato puno bapala ay la arizal aziz itu kacang alon olala DPRI kasamo sangamu alay lagi toping ini ko untuang ngado silakan ngagari pasanang hati kakak ilalang gadang kenana tinggi samo kita gantuangan Kenal tinggi kita gantuangan. tapi tidak kakak sakayan sasaat kau jadi dia tu patangguahan Pari putui limorang dare sasar raja di ada panangguan. Paatu de urang alay dalang kadang dari sapa kay kolay do badan kami dari sapa kay kolay do badan kami karado ang urang awang macang alon Manado orang lain lagi pilih Iko paungut tua malam sarang ajai Bukan kaungut tua kita lagi lagi
Oh nasib kami sungai kasiaan sabana malang saja dahulu. Nasib kami sungai kasiaan sabana malang saja dahulu. Alang tak sangkut udah para pati Allah abi ayam mangko katau. Esan saya badan balambun malam nah abi ayam mangko katau. Tapi lain lo galia itu kerang adare pandai ma ngawak kudu isi saku. Tapi lain aku terang dari pandai mengarut kada isi saku. Kete batu kadonan dadang kok sampai gandu hadiah tu lalu. Esan saya badan balambun malam tak sampai kan dua dia berlalu. Aduh juo kato kakak idola lang gadang nan ko dudua di pangkalan. Ada dua rai telah gadang dan kedua kada sepangkalan. Dudua taman nuang tudo jago ti dua kato dek lalo sakalo tu barasian. Esan saya badan balambun malam lalu kalau ada barasian. Kato urang tadi era di sakayan do taman nuang do manuang ramu dia padang pandang kato era di sakayan do taman nuang do manuang ramu dia padang
Tega ampuni malakah bawada. Kalau nak kami orang kami kekene tidak tantang doa itu enakan tidak bawada. Kan yo bayi itu kakak mani ilalang kadang halalo sakalo tudo barasian kan ya itu ilalang gadang lalu sakalo kalabarasian manuang tusang jangan dudua atakan ajo kami simpang balahan esan saya badan barambun malam takkan kami simpang balahan Tapi semua baik itu dawi nak salah doa itu pala nape yang ada seorang-seorang. Kalau baik itu tidak ada salah, cuma pandape nyolah seorang-seorang. Cuma dengan mami dia kini anggota DPR. Tandang itu cuma adalah kadidaya. Oh walaya la ilaha nangkan dua boy. Adiala rasa panjang bapan kaelo malang malagadang-gadang. kan yo itu kakak ilalang kadang malam ini tu kita batamuan kan ya itu ilalang gadang malam kini kita tamuan sabui kau orang banyak ada ekarong nyambui bulan Ramadan esan saya badan barambun malam kamanya bulan Ramadan Baagala ati urang di luar kata kami malam ni datang. Baaga ati urang di luar kata kami malam datang. Oh nampak siang mana dek kita dalam nagai. Cuma ada tahu anan diadam. Oh la ilaha nangkan dua boy. Penampan siang tahu anan diadam. kakak kandung mani ilalang gadang sungai kasihan cubo simaan kakak dong bani ilalang gadang sungai kasihan tolong simaan baru nampak ilalang gadang raso di bibir kudu tapi cawan esan saya badan barambun malam rasa di bibir tetapi cawan Bola jangan kata kami dia kan wangoy. Itu salah emang dia sapadan. Oh cuba jangan kata kami kan wangoy. Itu salah emang orang sakayan. Nampak tiang bana duduk di amam pala nagai. Bangga pulau dia untuk doa ala dipikir. Oh la ilaha nangkan dua dia ini kola zaman laka majuan. antara
doa oh daliana saka dia kandung lara kitigo kita adodo doa panodaan oh wala la ilaha kandung oila tampan tiang la usah dikaradaan Jamiah lupa kami sungai kasiaan acara pokok ilalang gadang Jamilu bawa sungai kasihan acara pokok ilalang gadang sabu ike kami bali abatimba kita buetan yang layang-layang Esan saya badan barambul malam kita buat layang-layang cuma dek kami di abalai itu pulau nyanyikan tuang namba namo kini ale di namoan cuma bayi itu pulau dari kami ale nada tadi ala di namoan oh kalau bayi itu depan merah dan kami indah pulau kau datakan ala ilanan kanduang oila dek kami indah alo kau datakan Katoba Jawa dek kakak sakayan tadanga jalai pada tarui tarang Katoba Jawa tidak sekayan tarangan jalai kata rui tarang apa sabui tadi batarui tarang ati sapangka tolong pasanang Esan saya badan barambul malam hati sapangka tolong khasana ala ulu dilatang itu nan lain ada tadi kala dengan dale ala ulu dilatang itu tadi ada pulau kala dengan dale oh kata nanakan tuang do malam orang kapadan orang tangi ke ado balaban siang ini ala ilanan kanduang oile rangi ke ado ma balaban siang ini Osa suai bana sungai kasiaan kaminan dari kudomu dia padang Sasuai banyak sungai kasihan kaminan dari kalamu dia padang kurang diluakin samo tahu kita bado layang tudo cie surang Esan saya badan barambul malam kita bakal layan kala cie sorang Kara luka towe ari kapuaso deka sapang kata diru yang balape Kara luai ada kapuaso dan kanduang oi katonyo kasapa talun yang balape Ba ako bawa dolawa doban celarakan dike atau kadi akini sada mangale oh wala la ilanan kanduang oela atau adi kini sada mangale tak
layak kolanan batu ola tipe do geleran idola langgada tipe geleran idola langgada olah apa do kare dek kami ara sodo tak mungkin olah ndak do dian suwe do bali asal do jaro tanang janganlah banyak gaya janganlah banyak laga dalam dian suwe do bali asal do jaro tanang Kalau do dipasui ada batu esa do binteh lalu orang bila langgar doa sama orang kalau do dipasui ada binteh lalu orang bila langgar doa sama orang ada bedang tanpa apa yolo oi sama galo coba tuai jadi digono ado Allah do wilana alai ado baatenya oi galo coba tuai jadi digono olah satu balun tembak dia kihakola ba ilamai olah ndak do diutus dak ulu wasado jaro bayang ndak diutus dak ulu wasado bayang la do kami kado pasti sunu olah iye do mugia dak ulu wadi do lape pandang janganlah banyak gaya janganlah banyak laga iye do mugia dak ulu wadi do lape pandang olah nilai musim onde laya bulan do sumare olah mado minta doa onde laya do sia seorang minta doa laya sia seorang olah sapa doa itu iyo laya tido kato kami olah kau do pamili sarato Allah diundang janganlah banyak gaya janganlah banyak laga kau do pamili Allah diundang kado samo jalan di langkotan banyak do batimba oleh tujuan muka sudah kami dan anak lingkungan cuma do kasamo do jalan do balik tinggal oleh tujuan muka sudah kami dan anak lingkungan oleh mangkodo diwimba do bana kawanan baduo olah dengar doh jorun yang dak kami yoboa yang muka sudah kami inalangadan olah cuma do tani yang bana do hati do jantung olah tujuan kami do baik kado tapi pasti olah nanda amama lila wasisi anang lo paliang gada nanda amama
tuwe ola cuma ado we maco ampiang jodoh bada balang Janganlah banyak raya, janganlah banyak raya. cuma ado we maco ampiang jodoh bada balang Saudara kita ialah kita badoan dia kakak. Olah pianan kontan dah kami kojonan kandung. Ada saudara kita ialah kita badoan dia kakak. Olah pianan kontan dah kami kojonan kandung. Buat doa bali, doa kanan, tidak tulang gadai. Olah di tanah jua satu nentolang pokok. Buat doa punika, doa kanan, doa anak mama. Sanene di toko, nene bunga aku. ola cuma lade kami onde lai do agak do talosong ola di do bali juo payuni tapi do karanja ola di podo dumah hela jala hekola nampak kuno ola bali ngatiga payungku asido kucang gadang Dosa mu tahu dan kedua kali akan tiba. Olah dia sekalian jokan buang sungai kasihan. Sekarang olah olah ke bulan Ramadan. Olah satu adonia muka sumpah katoan. Cumalah dibilang de orang sekalian. Olah kota salah hidup kami kumani maan. olah usah dosa dengar dokan buang apolanan baru olah kado ganti garah dek kami jalan lokasi yang Kagak darah, iolai jalan kasihan. kalau nak dipasilang ane kayu lagi tunggu olah mado ramai api iyo lain tak mungkin garang Janganlah banyak raya, janganlah banyak raya. tak mungkin api kejalan kami garang Allah do dibuwe do gambar daerah sakayan. Odo karate kosong de kami rasa pangkalan. Allah dibuwe gambar sana orang sakayan. Cuma karate kosong kami rasa pangkalan. Bilang no boniye bangke rangale. Olah kota salah pulo lai kami simaan. Sekarang no dohnya elojo muka sui. Oh buka obat siang adone coba wadoa. olah Allah do jadi iyo layati do tantang itu olah elo arum tiange onde layati do pulang-pulang Satu dijapui kato kodo nama tadi olah ojo dokekan buang onde layanan la duo jupang
kato wedo hati odo kami dana olah nando kanu kami ya kami orang sakayan kato doa dia do kando lah kami dana olah nando kami do kami orang sakayan kodorani ya yo kato di dalam kadang olah dikau orang tandike olah cara doh baru yang dekat juang darah mulai cuma dengan kanduan oh kami orang tandike olah cara baru yang boleh dengan kanduan yole cuma rasa ku dosa ku bakiran banyak olah dia boleh doa doa babas yang jengkel tapi doa kami oh syukur alhamdulillah olah datang itu ada kami kata lagi Olah padu tanyo dek tatia sungai dok kasiaan olah otot dek kami iyo layak pangkado basila atau do mencari iyo layanan kodo enggak olah atau do yang iyo layan nama panjang banang Janganlah banyak gaya, jangan banyak Kedapatan yang iyo layan panjang banang kalau do dipatui ada patut sada pinten lalu olah pada pati arek do dieko pada bangam kami kalau do dipatui onangkan dua sada pinten lalu dah pati arek dieko bangam kami tapi dodek kami doa soe tidak doa bah odo asa kami do kami koli kalape ba doa ati tunangkan dua ngayuran sikayan olah datang itu erun dengan kata mojale olah padu itu baak doa sungai do kasihan olah kato kakak eda ulu adanya kantara olah tado kami urai onde laya satu do persatu olah tantana di sina nasima anak idola langgadang cuma dek dan ike bana doh tata tak jamin raso dodek kami odoh raso winda doh kabah odek rancan ike doh bana tata tak jamin padoh kambang-kambang doh diye koyu pamo payuang odoh baru menampak babed yang dapat diaten odoh Allah doilala alai kado baatenggang olah baru menampak babed yang dapat diaten olah ndak do diuraian do adi satu do persatu olah sudah payo jalan dia sudah payo tarang supaya jalan dia supaya olah mangkola dibuwe sara ekatonan
capek. Orang baru nan bisa bendera di dobao pulang. Janganlah banyak gaya, janganlah banyak laga. Baru bisa bendera di dobao pulang. Cuma doa itu doa adoh yurang dotalike. Oleh usah dibuat nama sekarang mano jamu jangke. Cuma itu doa alai orang talike. Jangan dibuat nama sekarang yurang jamu jangke. Baru doa dan tuang gua do dinangi. Oh namkan buang kami bantu do bumi lake. Cuma nan bedone kami durang tak bangka. Jangan salah kajape iyolah kado kawi kami. Olah tapok doba itu iyolah ya sido kato kami. Olah baru bendera kok bisa didobao pulang. Hai baru bendera ialah dibawa pulang. Olah tagak dokter liye syarat olah jo enggak. Olah mangko pesisi nampak yang kola di belakang. Janganlah banyak gaya, janganlah banyak laga. Posisi ialah jo di belakang. Baru do badan tuang do poni gapat do diulu. Oh jika maling kui anan dan lo do gage. Jika do badan tuang do bana gapat diulu. Jika mawelo dan do gage. Cuma desa sasa neba eko di maling kuian. Oh jika nan bedo banako baru ete. Odo wilalah solo, olah kado baatengan. Olah di maling kuian nan bedo ko bawete. Bagai masjid,
masih berbuamia. Alam baru sekarang aku rasakan bagai masih terkandung berbuamia. Olah baca ke amurai kola coba raba. Olah pane bapi yua era coba pilih. Ai baca kamu rai ia lain raja baraba. Pane bapi ia lain raja bapili. Olah mulai nampak sidak kaki ulah. Olah jatuh baraba indah kamu mungkin. Ai baru sekarang aku rasakan Olah kata baraba ia lain indah tak mungkin. Aku indah mana rasukan kami sabun. Kalau katamu berjalan orang banyak. Aku indah mana kami sabun. Kalau katamu berjalan orang banyak. Adalah bagian yang mengunjung ke bukit. Munggu sawah orang sopan tempat tidak. Alam baru sekarang aku rasakan. Munggu sawah tempat indah. Olah di tampuo kerana kanamu ataka ade koyo tidak korana malin. Ai dengar tampu ia lain indah namu. Tangan tampilo ia lain kurang malin. Olah di jalan bondo kodok kapano olah kurang banyak kada tukang amin. Ai baru sekarang aku rasakan Olah kurang banyak ia lain kaya tukang amin. Olah Allah jadi edok jadi badore de onde hendak maju abadi bali aku doka tujuan. Ai Allah jadi ia lain barede nama suabali ia lain tak tujuan. Olah tanang ada ulu dokan buang arang do pagi lawe. Olah di ima dokan to sungai kasihan. Ai baru sekarang
nuang ulah badaliye iyo lai ko wang biye ya la ka do ba wa do